El río Meléndez desbordado. Se está desbordando el río Meléndez. Ya se está saliendo, Se está saliendo de la... Se está saliendo. Santo Dios bendito, mano. Yo nunca lo he visto así a bien. Oh. Santo Dios bendito, mano. Se está desbordando el río, está saliendo el cauce a la carretera. Otro poquito más y se sale como... Mira eso, mano. ¡Qué peligro! Uy. El río Meléndez desbordado. Uy. Ahí. Tengo uno aquí es peligroso, weón. Ahí. No sabemos que avalancha no hay porque No se sabe. Ole, la vaina abajo se la llevó, ¿o qué? No, todavía está el muro ahí. No, lo trasteó, weón. Santo Dios bendito, hermano. Nunca en la vida yo he visto esto, yo. Como que venga una vez bien nosotros aquí parados. está bajando más agua. ¿Ah? Está bajando más agua. Claro.